美味しい。そうでしょ。すげえ冷えてる。ありがとうございます。だから、うん、我々は落ち着かないんだけど、でも我々を支えてくれてるカメラとか、音回りのその裏を皆さん的には多分これぐらい広さがあったところでちゃんとやれるのはいいことだと思う。そうなんですよ。多分隔離されてるって言ってもちゃんとやれるのはいいことが慣れてるわけじゃなくて、実はね、sorry, this is not for my stream. This is not for my stream. Yikes. Oh, yeek. What happened to the stream? Hello, welcome to the 14-hour broadcast. Producer from the Letter Life 33. I will be your unofficial interpreter for today. My name is Ilona. Okay, I hope that the audio is clear with you guys. Are you guys actually listening to the stream voice? Is this on? Because I'm actually disabling the audio from the stream in order to make my voice heard from... The hiss is gone. Oh, okay, nice. The microphone sounds great, nice. But is the stream voice going on? Is the stream audio going on? Can you hear me? Okay, nice. Hey, hello guys, hello all. Yeah, the producer from the Letter Live will be starting in 6 minutes, but I'm enabling the stream now, just in case if everyone wants to follow. Okay, turning on the sound. Thank you guys for coming. Actually, yeah, thank you. You're welcome. Actually, I'm enjoy doing this interpretation. I'm doing this for the practice as well. So it's good for you guys to join. Audio? As in, is the stream audio going on? Actually, I just want to ask everyone here. Yosh. Right. I need to disable the audio from the stream because I'm afraid that my voice may not be clear enough for you guys to hear. Yeah, both? Oh. Okay. Hold on a second. Much longer than the stream? Oh, nice. If that's the case, that it should be fine because yeah, the entire objective here is that I want you guys to listen to the interpretation audio. So I don't think the stream audio is required for you guys here. But if you want, you can always open the original stream source side to side so that you can actually compare the audio together. Oh, nice. Nice. Good. Nice. Please let me know if the what I'm saying here is a bit unclear for you guys, so I can actually adjust the audio. Although during the interpretation I may not be able to fiddle with the settings, so just to let you guys know. If I sound clear, then it will be nice because that's the objective anyway. Everyone should be able to listen to what I have to say.
でかいハイボールをね飲ましてくれる店があるんですよ。それ俺らの。Nice. Okay, just a note to all the stream audiences here. Today, the stream, this PLL is mostly going to touch a review back about patch 6.2 that was released with quite an amount of issues and bugs. I don't know what bugs they are going to discuss about, but apparently, according to what Yoshi P has mentioned earlier, he wanted to touch upon the issues and the feedbacks given by the players. Apparently, there's quite a lot amount of it during the the release of the patch. So there will not be patch 6.3 info. That's what I got from the stream. So if you are here hoping for patch 6.3, you'll be very disappointed. Just to let you guys know. However, this patch will be this PLL will be important to those who want to know what is the state of the job balance and as well as the content balance and all that, and see it is still unknown what Yoshi is going to touch upon, but we will know later on once the PLL starts. Yeah. MCH machinist fixes. I do not know about that. They might touch upon machinists. They might not. So just temper your expectation from there. I'm saying this because I do not want everyone to like, oh, they are going to touch about Samurai's Kaiten. They are going to touch about machinists and the terrible state or whatever that the players interpreted this about. So yeah, just temper your expectations from there because they might not touch machinists. They might just touch tank balance or healer balance and that's it. And they might touch what happened to the HP values or what they adjusted for P8S. This kind of like, yeah, it's a toss up at this point actually. Yeah, they will touch some 6.25 content, although they already touched it last time. I do not know if they will still repeat the whole thing here. Just assume that they will be doing it. You never know. Oh yeah, okay. Apparently it's about to begin. Time to get ready. Yeah, relic weapon preview might be in this producer letter live. You never know. Alright, right. Here begins the producer live letter with our very cute Fox Cloning Way cosplayer here. Okay, and greetings from Yoshi P and Foxconn, as usual. Yep, today Foxconn will be introducing himself as a Mordion Way. Mordion Way. Yep, welcoming Mordion Way to the special segment for today. Yeah, it will be funny, so. Right, so as already mentioned just now, this producer live letter will touch upon 6.2 as well as some content for 6.25. And the later half will touch upon the scenario team and the tasks that they are doing. As well, we have a special guest for the second half as well. Well, yeah, Yoshi B commenting about Foxconn's cosplay. Sounds very natural. I guess that he's used to it already since he already did multiple cosplays prior to this 14-hour podcast. Like that, whatever weird Shadowbringers, whatever that cosplay. You can Google it if you want to. Don't worry, the mask that he's wearing is actually detachable, so if he wants to detach it, he can do it.
So now this will touch upon the community feedback for patch 6.2. でもちょっとね、まあ相当久しぶりにというか、ちょっと霊式のね4層でちょっとねヒットポイントの設定ミスがあってご迷惑をかけしたんです。So this will touch upon various apologies that they make in the past, like the HP values of the fourth boss, Savage, as well as the content with the job balances as well. でいただいたフィードバック。そうです。いろんな話題がありましたので、So there are plenty of topics to discuss about, so they will touch upon them one by one. からまあ回答いただいたり補足いただいたりとか、There will be some questions and answers as well as a review feedback. So going to the PowerPoint. First, they are going to look back at the Storm's Crown, which is the Barbacia's extreme. There are plenty of topics. So the first of all they are going to discuss about is why are they introducing the Archfiends in this order. So it's a bit unexpected that they are actually introducing it in this order. So yeah, it's already been mentioned by Yoshipi and the others in the past that they are not saying anything about the introduction of the Archfiends. So in order to bring up the tension and to bring up the excitement for patch 6.2, Yoshipi was not expecting this patch to actually introduce two Archfiends in one go. トレーラーでね、スカルミリオネさんがなんか生きってるシーンがあると、ああまあ今回はここかという感じになって、で、まあその次のパッチでまた次のが来るのかなみたいな予想が、その楽しみをね奪いたくないっていうのもあって。So first of all, they are putting Scamillionaire in the introduction order, and to make it excited about what's to come for 6.2, but they wanted another surprise for 6.2 as well. So, but they do not want to spoil the players in terms of it. So they make the appearance of Barbacia in their patch a secret. And if they actually put a little bit of sneak peek about what's to come for Barbacia, the impact and the surprise of it will diminish, which is why they're trying to make it hidden. させてもらったっていうのはそこが一番大きいかな。ただまあ1パッチでその四天王のうち2体が出てくるっていうところは、まあじゃあこの先どうなのって今度はそうなっていくのに対して、まあその予想をまた大きく裏切るというか、こう上回って。So apparently players are already expecting that the two Archfiends is already appearing in one patch, but what is going to happen in the future? Are they going to maintain that order and introduce everything at once? Yoshipi is trying to do something that subverts the player's experience and expectations as well. So hopefully that they will give you a surprise that you will never expect to see in future patches. Do note that the story about this, the four Archfiends, is mostly contained to what's going to happen in the Final Fantasy XIV world. So it might not follow exactly what Final Fantasy IV is about. So next will be Hair Raising Battle. やっぱこれはなんかその風のイメージがあったのか、そのこういうバトルで行こうみたいなどういう決め方だったんでしょう。やっぱりこうまずそもそもバルバリシアに関わらずなんですけど、スタッフがこうバトルコンテンツを考えていく、自分が担当になったバトルコンテンツを考えていくときに、やっぱりこう過去に作られてきたバトルコンテンツとのやっぱ差別化をしたい。であとそれと同時に自分ならではの So, in order to make this Barbacia battle, they wanted the battle content team apparently has an idea of separating the image between what is going to be shown in 14 and what is going to appear in Final Fantasy IV. So, in order to make it look like, oh, they are bringing the past characters into Final Fantasy XIV, but also make it different at the same time,
でやっぱりその最近やってきた系統の中でちょっと脳トレ系というか考える要素とかが多かった中で今回はもうとにかく反射で個人プレイが多くて And taking in わちゃわちゃさせたいっていうところが elements that happened in the past where they use quite a lot of gimmicks that is about brain training. So this time they are going to do something different and approach it in a much more aggressive manner that's different from what they have did in the ゲ past. ームテンポというかバトルテンポの速さ、ギミックがやってくる速さみたいなところ So how was the fight design? We have a very fast-paced fight that hits you with mechanic after mechanic in a very high tempo. That was what they come up with in order to go opposed to what they have did in the past. ただ意外とノーマルとハード今回の担当者もいわゆるハードから作ってタイムラインとかそのアクションを抜いて確かノーマル作ってるはずなんだけど So as usual, they are making this fight based on extreme first. Okay, once the extreme mode is done, they go back to creating the normal version of the raid, the story version of the raid by removing most of the key mechanics that is going to appear in Savage. あとエピソードとしてはこれ今回めちゃくちゃ大変というか多分そのバトルコンテンツ班のリードたちの調整の中でも結構苦労したし、僕の最終チェックに来てからの調整も結構苦労したのが髪の毛にさ、引っ張られるじゃない、でこのサークルから出るなというか、移動も遅くなるけど離れすぎるとダメって、あそこの表現がSo one of the hardest aspects they struggle with creating this battle is that there's this hair mechanic where when you are grabbed by the hair, you are not supposed to go beyond the circle that is located in the floor. And when you get out, when you move a bit too much, they will try to grab you back. So creating that was actually quite a hurdle, and it was really hard to make it hard. だから俺引っ張られてるのかなと思って出たらね「はいダメ!」みたいになるじゃない「おいどういうことじゃんこれ!」ってで何が何だか分かんねえなって言ってその一個ずつみんなでこう Yeah, as already been noted in the translation and the live letter channel, the mechanic when you're tied with the circle with the hair, they actually struggled to design it and take it right. And the mechanic was quite confusing even for Yoshibi at first because he thought that he's supposed to get away from the hair, but the mechanic apparently tells him that, oh, you're going a bit too far, come back, that kind of thing. So creating that mechanic itself is apparently the biggest struggle for them. However, they do find the mechanic fun, and that's why they leave it in. 今回ね、よくできたと思います。はい。はい、ありがとうございます。それでは続いてこちらのテーマに行きたいと思います。はい。Right. So moving on, the next one will be Pandemonium episodes. こちらからまずこちらどうぞ。なんといってもはい。So the first topic they want to discuss about is Lahabria's return. バトルで喋った驚くプレイヤーがすごく多かったという印象がありますが、これはもう何でしょう。企画の当初から想定されてたんでしょうか。そうですね。喋ること自体は、まあ想定というかきっとそうなっちゃうんだろうなっていうのは。So asking the question of whether Lahabria's return is meant to be intended to begin with, Yoshipi answers that yeah, it's actually then rather than say that it's intended to begin with, it's more like the flow naturally goes that way, so he's to be included no matter what. それはウェルリトとかね、見ていただいても分かると思うんですけど。So it is not really say intended, but it naturally feels that they need to include a lot more voice lines for him. 側面というか全体的な話として、アシエンたちの物語は結構その 6.0 までで、まあ、深掘りできてるんですけど、ラハプレアだけ、まあ、早々にというか退場してしまったこともあり、深掘れてないっていうところがあったのと、まあ、あとテミスっていう存在とのつながりっていうところも含めて、
まあ、そこをちゃんと描いておきたいっていうところはあったので So commenting about La Habria's role in the story, they mentioned about the ancients have been explored quite a lot during the duration of Endwalker, but apparently La Habria was the one that's left out of this particular whole thing. And considering that La Habria was defeated quite early in the story, especially during Heaven's Sword, they try to include him into the raid along with his relationship with Themis, which is Elidibus, and they are trying to give it something that you can explore, and expect you can explore the character through the raid, and from the raid, right, you get to understand how La Habria reacts before the Sundering and so on. And the devs really felt that they want to explore deeper into La Habria's background and story as well. 大きくはなってってるんですけど、まあここはこだわってもいいところなんじゃないのというので、結構みんなハイテンションでやってました。でテンション上げすぎたあまりヒットポイントをちょっと上げすぎたっていう。なるほど。はい。So yeah, in order to bring up the excitement of fighting La Habria, they're trying to flare it up, but apparently they flare it up a bit too much, so the values have been overtuned, so they are very sorry for that. So the next will be devoured by the dam. In the Japanese it's called Gabu Gabu. 今回もなんか割となんか方針とか試みとか新しい試みとかなんかあったんでしょうか。いや、ただそのあれ何編だっけ、5.X のレイドで一層でさ、床が抜けるっていう意味があったじゃないですか。あの辺りからやっぱりこう新戦力っていうのがもうレイドどんどん作れるレベルになってきた時に、やっぱりこう自分ならではの味っていうのをこう入れてった時に、確かにあれを実現するためにいろいろそのマップを動的に変えるとか、そのあれ実はレイヤーに分かれたポジションとかがあって、瞬時にこう入れ替えたりするんですけど、その技術が結構もうプログラマーとかデザイナーとかなんかものすごい頑張って作ってくれてるんですけど、システム化されてきたので、新しいその全体を使ったギミックっていうのが最近なんか結構開発内ではバトルコンテンツ内ではトレンドなのかなっていう感じ。やりやすくもなってきたし。So regarding the first floor of the raid, they are commenting about how the programming for arena changing during halfway of the battle, and creating it previously was quite hard because they have to do it manually, but considering they're making it automated and it's already systemized the entire process, so the battle content designers try to find something new in order to make the whole battle content look fresh and not old. Instead has been reused the concept from the past. So, which is why they had a little bit of arrangement and tried to think of what they are supposed to do for this corner. And not to mention, considering that they have already so much experience creating the raid, they try to do something different, and that has become a trend within the battle design team. So the next discussion will be Savage release 1 week later. This is their first attempt on this aspect. で多くのフィードバックの中ではストーリーや他のコンテンツをゆっくり楽しめてよかったという声が多いかな。There are plenty comments and feedbacks from the community that it is very good that they delay the Savage 1 week later because they get to enjoy the content and story that is released by 6.2. どうなんでしょうね。僕も一応フォーラムとかね、いろんな SNS まとめ等を拝見はしてますけど、1週間ずれでも良いですかね。So while they already get a lot of positive feedbacks from SNS and as well as forums, but they still they are still wondering that if it's actually okay for them to delay the Savage release by 1 week later in the future. に関して新式もただ結構見てたらですね、その事前にものすごい値崩れするんじゃないかって予測した人たちで、なんか今回多分作ってない人たちもいたんだろうなと思って、なんかワールドによってなんかいつもよりなんか売れたぞ結構っていう人と、やっぱり全然その値崩れ早すぎて。Apparently, this is discussing about the crafted equipments because
they do get some data that some of the people have hard time selling their crafted equipments because of the market that collapses like 2 to 3 days right after the release of the crafted, and some of the but they also got some data in some worlds that the crafted equipment is selling much better than before, and some of them didn't even make it as well because they can get the equipment from the raid. もし本格的に今後ずらすとしたらっていう計画は立ててたんで、だからそのうちいくつをこう適用しようかっていうのを。So, in order to address this issue, they are trying to come up with a plan to improve that savage delay 1 week later. So, if the community is receptive or accepting of delaying the savage 1 week later, they will come up with a plan to try to mitigate that the crafted equipment issues. So, if the reception continues to be positive, they are trying to improve upon. So Yoshibi is also not really keen of doing something about the tombstone issues. So the tombstone issue might not be tackled upon. So next will be the job balance. But before they move on to the job balance, they want to look at the comment from the stream viewers for now. Apparently, yeah, the players are also fine with the token system being remain as is. Next will be job adjustments. So currently they're going to explain the reasons for adjustments. 試みとしてジョブ調整に際してジョブ調整意図を記載するようにしましたっていうことで、まあフィードバックとしては納得いただいている方もあれば、ジョブによってはもうちょっと詳しく。So the comment is that the feedback is that some of them are receptive of what the developer has tried to explain their intention behind the adjustments, but there are also some portion who doesn't accept or understand. So Yoshipi's explanation is that they're trying to keep it as summarized and clear as possible because they don't want to write too much in order to lessen the offense. They're trying to prevent from talking too much, and in return offend the players because of their overall explanation. 誤解をとにかく生まないようにっていうところは心がけた上で、ちょっともうちょっと詳細に行くのか。So they are trying to improve on that, and maybe they want to delve in further into explaining the intention around the job adjustment without too much. So they want to continue expanding their thoughts and what lead to their specific job adjustments. A lot of them, when they explain it, has been taken out of context by the players, and in order to clarify those a lot better, they want to go more into details from now on. So they want to properly write a better explanation behind the intention of the job adjustments. And also, please note that this is their first attempt in trying to explain the intention behind the job adjustments. So things can always be improved upon. So their first attempt is good, but it's not great enough in order to satisfy the players around who is very paying much attention to the job adjustments. So there are some people who are wondering that this is a news for everyone. Okay, a lot of people are wondering whether there will be job adjustments coming for 6.25. Apparently there won't be any job adjustment for 6.25. There will be for job adjustments for 6.28 instead. And it will mostly be numeric adjustments. The job adjustment will apply for most of the jobs. Just a correction for my information. Apparently, there will also be job adjustments for 6.25, but only a number of them. There will be more coming for 6.28. Sorry, this is just a correction. っていうロスの時間がないロスを極限まで減らせるっていう対応をやった結果、今度レンジの
優位性、昔はね、昔はって言ったってそんなに前じゃないけどもうなんか近接は近づかなきゃいけないっていうそのデメリットがあるのに遠隔系は So there are also a lot of comments and feedbacks about the worth of bringing melees and range into the raid because of the darker circle change. Considering that melee has already been improved upon so that they can hit from quite from a distance. There's there's no need for actually giving range this much of attacks or handicap. And they shouldn't be doing low damage. And for that, they want to look into this issue first and decide what to do from there. Yep. So we've increased the hitbox sizes for melee so that they can be hitting the boss without any DPS loss. But by doing that, they have caused the balance between the range and melee is off. So some of the numbers will be adjusted for that. And more detailed job adjustments will be scheduled for patch 6.3. So next will be PAP. はい、パッチ 6.252 になってからの PVP 環境ということですが、こちら Please note that the ones that come for patch 6.3 will be action adjustments, which is a much more major one. So now they are going to touch upon the PVP landscape after patch 6.2. 吉田さんもがっつりクリコンやられているところだと思いますが、6.2 になってからの状況いかがでしょうか。もうでもやっぱりこうクリスタルコンフリクトはそもそも 6.1 で入ってから、かつてないほどに PVP 人口は今多い。Due to the inclusion of crystal conflict in patch 6.1, they see a huge surge amount of players actually attempting PVP. こっちもですね 6.28 でSo in order to keep improving the PvP and aspect, there will be adjustments for PvP specific related adjustments for patch 6.28. カバウの効果がちょっとゲーム全体のバランスを崩してるっていうやつに関しては 6.25 でシステム的な調整を入れるので So in addition to that, there will be system changes and some major ones like Paladin's cover, the one that is apparently commented by the community to be quite broken. They will actually touch upon the system adjustments for PvP in patch 6.25. 対戦の中で勝率 50% を切ってる序盤いない状態。ただ皆さんが思ってない隠れ強ジョブとかが結構いるので頭一つ、ちょっと強いなみたいな、そこをちょい抑えつつ不足してるなっていうところに関しては上げるっていうところを細かく。So they will be working their best to adjust and to feel on what is actually lacking upon the PvP systems, and they will do their best to address it. So next will be Island Century. はい、こちらですがどうぞ。はい、様々なフィードバックとか。First of all, thank you for your feedback. こちら大変多くの方にプレイしていただいておりまして、Apparently, Island Century is enjoyed by many, and apparently there's a lot of people playing the content. で、フィードバックも本当に多岐にわたっている感じですが。There are many feedbacks received by the dev since the inclusion of this content. そうですね。まあなんか日本で特に多かったのは。吉田にスローライフの意味を教えてやれてる。So one of the biggest feedback coming from the Japanese player base is that what is actually slow life coming from this content? This content isn't slow life at all. So yeah, for them it lacks the slow life aspect that's coming from the content. 特徴ではあるかなと思っていて、やっぱ海外は自分の好きなペースで遊ぶ傾向がやっぱもうダントツ高くて、そうですね。日本より高いですよね。でもやっぱりこう我々農耕民族ね、きっちりタスクももう提示されているってなると計算が働く。効率的にいくと。So Yoshipi has noticed that playing this content in a much more efficient way is much more prevalent in the foreign player base compared to the Japanese ones. それはまあ今回ちょっと事前のインタビューとかでも言ってたんですけど、ちょっと意図的にやった部分があって。まあ、無人島開拓っていうコンテンツ自体に期待値はもう世界中で非常に高くいただいてたこともあって、ただ第一弾ってとても大事
なのでこの後さらに継続していくからなんですけど、そのやることがわからないとか、あと本当にやってもやんなくてもいいからもうとりあえずってなっちゃうと後が続かないんで、ある程度まあ普段自分たちが思ってるよりは目標提示とかスケジュール管理を結構きっちりできる側へ少し寄せてるので、まあそれでもやっぱりそのご自身のペースで何日かおきにちょっと空いたら行ってみたいなことをやってる人の割合の方が圧倒的に多いんですけど、やっぱりこうあるとね、もう本当にそうです、スケジュールを見せられたら埋めなきゃいけないっていう。そうなんですよね。あそこはもうちょっと緩めてもいいかなとは思うんですけど、とはいえこう人によって遊び方が違って全然いいコンテンツだと思ってるので、まあちょっと緩めつつ、でもなんかそうすればそうしたでもっとなんかガツガツ目標があった方がよかったと言われる気もしなくもない。For what Yoshibi has explained in this sentence is that, okay, he's already mentioned this in a previous interview that this is meant to be a content where players will enjoy a high degree of freedom in doing what they want to do in developing their island. But players overseas generally enjoy the content on their own pace. But apparently, when it comes to schedule, when they look at the schedule or the least amount of things to build and all that, players will have that tendency to do any task to see if they can try to optimize the way of doing that. So they do admit that the content is quite leaning towards the way of doing things efficiently instead of the slow life and the casual pacing that they advertise in the previous live letter. So players see an empty schedule in the workshop and think that they feel the need to like oh, I need to fill in the schedule, I need to fill in something. But yeah, so we also see that in the overseas data that players would like to visit other players' item, and people's perception of the content will depend on which region you come from. Maybe if you are from the western side of the sphere, you might enjoy this content in a much more efficient or slow life way. But in the Japanese way, they will have a little bit of Japanese different perception about it. There are also feedbacks from players that the players want to design their islands a lot more freely. Like currently, if you are going to many other people's island, right, their layout is almost the same and there's no flexibility in their customization. Yoshipi has already anticipated that people will comment about how the islands feel same-ish, in terms of the layout from players to players. They acknowledge the problem, but they are going to try to address it, but it's going to be very difficult to implement. And there are also other feedbacks like talking to their minions and whatnot, and other feedbacks like allowing to place their garden housing items in their island, and so on. They are trying to fulfill the players' feedback and trying to address it, but they don't have a release schedule for now for these players, so they are going to give it a try. So next will be umbrella dance emote. And this is apparently quite something that people reacted a lot upon. これはやっぱりそのファッションアクセサリーっていうそのカテゴリーが分かれてるじゃないですか、独立して。あれ実は開発チームからするとメモリーが独立してるって言い換えるところもできて、なるほどファッションアイテム、ファッションアクセサリーを使ってる時にはこれができないっていうのを、要は等価交換してるんですよ。それがあるがゆえに実現できることっていうのがあるので、それがまさに今回のその傘っていうものを使ってのダンスはもう本当に内部的にもうメモリのその猶予を切り替えているから、破綻しなくても新しい遊びが作れるみたいな。もともとアクセサリーを分けた理由はそこにあるので、
でもう純粋にあれをそのプレイヤーキャラクター1体あたりのメモリに追加してしまうと、まあ破綻して動かなくなるマシンが出てきてしまったりとか、まあいろんな問題があるので、まあ細かい工夫というか苦労なんですけど、まあ、今後も生活を豊かにしていく中で何かとトレードオフするからこそできるみたいなのっていうのは、まあ、この先10年ももっともっとまた増えていく。まあできる So this is about to explain the specifics of how the umbrella dance emote actually works in the game. Is actually related to memory issues, which they are separating this memory that has to be allocated to make this umbrella dance emote work separately from the game itself. And then they also explain about how many trade-offs or anything they have to sacrifice in order to make that work as it is. So they want to improve upon for that, and the trade-off of having fashion accessories the way they are right now is that other actions like emotes can't be executed at the same time because they are using the same system memory. In order to not make to address the issue, they are trying to improve upon it, but it will take time in the future. So the next we'll be discussing about Fey Crown's weapons. 適当なことを言ってた林がアイテム担当なんですけど、第3は7割ぐらい在宅だよ今。彼が中心になってアイテムの統括やってるんですけど、それに関わるキャラクターグラフィックス、装備はキャラクターグラフィックス、だから武器もそうですね。と VFX 班がやっぱり新しい自分たちができるなりの新しいチャレンジをしようって言って話し合って出来上がっていってるのが新しいエフェクト表現たちで、これは Z シリーズの武器を作ってった時に、その派手にしようって、まあ当然その強さの武器じゃないから、とにかく派手に目立つように証としてっていうところから結構エフェクトの研究っていろいろ進んでいて。Okay, for the fake crown weapons, this patch they are going to bring, they discuss about these titanium weapons. There was also actually a new challenge that presented upon the fake weapons. ああいうのを一段上げるとね、不思議なものでね、プレイヤーの皆さんからのね、フィードバックも一段上がるんですよ。スタンダードが上がるんですよ。まずね、オフにしたいとか。エフェクトの色を自在に変えたいです。変えたい。So the effects team as well as the design team has paid a lot of attention and effort in trying to study about what kind of effects that will make the weapon look unique and beautiful. But with that standard created and implemented in the game, there will be some feedbacks coming from players as well. Because the standard has increased, so people definitely will expect more. One of them is that they want the weapons to be able to turn on and off whenever they want to. So since they introduced the ultimate weapons, where they have where the developers tried to implement a lot of flashy effects, the gear design has been stepping up the quality of effects for the new weapons and gear, so the gear has improved a lot as well. So the issue with stepping up means people will definitely have different expectations and standards upon it. So one of the players feedback coming from that is that they want to have the option to be able to turn the effects on and off freely. Although this seems to be like a simple request, it's not really actually easy to implement. So they will have to look into it and see whether they can do it in the future. But there are no promises for this. Yeah, so from there, but they want to continue looking into making the effects suitable but also flashy at the same time. And then they will look into your request to see whether it's actually feasible or not. 過去ね、もう10年近くやってるとですね、染色できるようになりましたって言ってね、大変喜んでいただいたんです、皆さんに。もう今やね、複数箇所で結構はるか数年前にデータ量が
増えるんですって言ってた。 So he had a meeting yesterday night about the he had a meeting yesterday, not really yesterday night. He had a meeting yesterday about the graphic updates for 7.0 that will allow them to go further with the designs, and from that they can and will keep improving about it. またいずれね突然そうね。できるようになりましたっていう日が来る。 And regarding the weapon designs and the effect and all that, you can just keep on giving feedbacks. They will be reading in the forums, but please be nice about it. 豊かになる。はい。ゲームの中のプレイヤーの皆さんの暮らしが豊かになるっていうところに引き続きどんどんチャレンジもコストもかけていこうと思ってますので、ちょっとその辺は継続して生温かくね応援していただけると。 So they want to be able to do more about the gears in the future, because there are quite a lot of players' opinion about they are very happy about being able to dye gear, but now they are requesting about dyeing this specific part of the gear just to make it you know, only here and there. There are a lot of players feedback, and not many of them are ridiculous. They try to fulfill it as much as possible, but we hope that players will be able to, you know, provide the feedback in a much more civil manner. 実装日はこちらです。 Right, that's all for the 18日火曜日公開予定でございます。 that's all for the 6.2 review. Now they are going to discuss more about what's to come for patch 6.25. Release date will be the 18th of October, Tuesday. しており、まあっていうかまあだいぶ 6.3 の仕事進んでるからねもう。 They are also proceeding with patch 6.3 work as well. 今ピークです。ごちゃごちゃが。 So they are reaching currently the peak moment of patch 6.3 content. オミクロン族の有効部族クエストあり、そして事件や So summarizing what's to come for 6.25, there will be somehow further human adventures, weapon enhancement quests, tribal quests, variant dungeons, and criterion dungeons. There's a lot more content to come for 6.25. 出ないのある。本当ですよね。ね。はい。ということで今日はまあこれだけだと前回のおさらいになるので、追加でスクリーンショット2点ほどかな。 So, although this is going to be very short for the first half of the PLL, but they are going to provide you 2 new screenshots. オミクロン族の方の This screenshot is related to Omicron. があるんですという The Omicron tribal quest related. As you can see, there is plenty of plants and flowery trees and all that going on. 謎の螺旋みたいなやつ。そうですね。見た。 And there's a mysterious spiral in the middle of the arena, and I wonder what it is. 何かちょっと近づいちゃダメ感ありますよね、このカラフル。若干あるよね。Yep, the purpose of showing this screenshot is to ensure that this is not もう一つ just the recap of the last live letter. こちら So the next will be, whoa, what is こ this? ちらが New 某ダンジョンの報酬なんじゃないかと噂されている This is reward that comes from a certain dungeon. 俺が手に入るとかちょっとわかんねえなっこれていう。はそう They are not going to tell you which dungeon. This is most likely from the variant or criterion dungeon. I don't know which, but it's going to be a reward ね、良さそう。 from that. So if you want this はい。 swavy, glamour and all that, you can actually do your best. そ Try して to 後半 obtain に it. 行く前にもう一つお知らせが So before we go to the second half of the PLL, there will be a new, there will be news. First of all, it's a North American Data Center expansion. 見えてまいりましたということで、まずは時期からこちら11月1日 Okay, the North American Data Center expansion is scheduled to be implemented on Tuesday, November 世 1st. 界的なね、半導体不足でスケジュールがこう前に行ったり後ろに行ったり、こう毎週実は打ち合わせやってるんですけど、はい。先週2ヶ月遅れるって言われましたって言ったら、今週なんか、それが半分になりましたってなり、その次の打ち合わせでやっぱり予定通りらしいですってなり、その翌週やっぱり3週ずれますみたいになって、いろいろ大変だったんですけど、まあスクエアエニックスのYeah, Yoshi has been commenting that due to the insufficient, what do you call that? The semiconductor, the lack of semiconductor shortage that's happening around the world, it creates quite a
erratic updates and schedules for the North American data center expansion. So one time Yoshipi will say, oh, this has to be delayed by 2 weeks. But 2 weeks later they say, oh, we are actually going through the implementation of the data center according to schedule. But after 1 week later, there's another update saying that, oh, something happened here and there, yada yada yada. So he apologized for such an erratic schedule, but finally they managed to get it implemented in the world. So the new logical data center will name Dynamis, and there will be 4 new worlds: Harikanasus, Maduin, Marlif, and Seraph. まあここ北米データセンター拡張の第1弾なんで So yeah, Yoshipi is apologizing for such an erratic and unstable schedule. But yeah, here you go, new North American data center expansion. その 6.0 の時のあの大混乱を考えると、いくつあってもっていう感じなので、まあそこにめがけてですね、さらにでかくやっていこうと思ってる。So they want to expand the game even further than before, but taking in what actually happened to patch 6.0 and the queue time being such chaos, they try to ensure that the next the issue like this will not happen anymore, but they cannot really promise. But they will do their best to keep on improving on the data expansion, data center, and make sure that everyone can play the game without many interruptions. So they expect the player base to grow for 7.0, but currently they can only implement 4 new servers for now. 吉田君、君どうなってるのかと土地もですね They will actually add more in the future. They will do whatever it takes to add more in the future and make sure that they can house more players as much as possible. And do note that the housing lottery on these new servers will open on the 5th of November. 細かくチェックに入るところなので、ちょっとこれもまたその具体的にこのパッチデートはちょっと言えない状態ではあるんですけど、できるだけその早く皆さんにまた次の土地追加っていうのを達成できる今準備をやってます。So they are also trying to look into the demand of housing, that they are going to add more housing plots in the future. This will apply to all worlds, including Japanese, North America and Europe. They are trying to add more housing slots so that people will be able to get a house in the future. So they are working on adding new housing plots, but for now they can't say much about that yet because they haven't finalized the schedule. So please wait for now. 皆さんが快適に遊べる環境を作るためにもちゃんと投資していこうと思いますので、よろしくお願いします。よろしくご期待ください。We are trying to fulfill as many player demand as possible, so please wait for a minute. With this concluded the first half of the PLL. 北米データセンター拡張、メンテが24時間になっちゃうかもしれない。可能性はありますね。So one more thing is that there is a possibility that there will be a 24-hour maintenance in order to implement the new data center. So please be noted about it. Please be noted about it. So when the new data center comes, there will be a 24-hour maintenance, most likely. We are not sure that whether this will the maintenance will last for 24 hours, but just be prepared that there might be 24 hours 24 hours maintenance going on. That's it for the first part. So welcoming the guests for the second half will be the senior scenario writers, Bari Oda, Ishikawa, let's go. Alright. Welcoming Ishikawa Natsuko-san. ひろいさんお願いします。ありがたいことにヒロイングウェイというあだ名をつけていただいたヒロイです。Next will be Daichi Hiroi. We will be the senior はい、そして小田さんお願いします。senior scenario writer. The last will be Bari Oda, the law それでは皆さんおかけ designer of Final Fantasy XIV. はい。ではここからは進行は吉田さんにバトンタッチさせていただきます。そうですね。開発パネル的ということで。This will be somewhat of a developers panel that touches more about the lore and scenario of Final Fantasy XIV. イメージさせてもらってもいいかな。時
時間ぐらい。60分ぐらい。 This will take somewhere around an hour, so じゃあ、 well, よろしくお願いし be ます。 prepared about it. お願いします。全くコメント挟まないの？ここでニコニコしているのとあ、どうしても言いたいことがあったら自由に発言します。なるほど。そう、あなた今日自由な感じだもんね。Today is quite a flexible day, so just take a relax, sit back and relax. 緊張解く。Yoshpi will take over for this as the MC of the second half. And Foxconn will be sitting there not saying anything. But when he wants to, he will say he wants to. So first of all, Daichi Hiroi will be the lead story designer of Final Fantasy ゲー 14. ム開発としてはもう14チームが初めてで、そして唯一となっております。学生時代から役者そうですね。そっちの方がなんなら今もまだ長いくらい、10年ぐらいやってたので、でまあそれで劇団立ち上げたりとかして、This is most likely a 初ですね。いや、でもそれにもやっぱり緊張するんだ。 coming back for what he did in the past and his work history. それでいうと言いたいことが一つだけございまして、はいはい。最初このパワポ作った時に、めっちゃめちゃびっちりメモ欄書き込んでたんですよ、台本かのように。そしたらお前一人で喋りすぎだと吉田さんに言われて、そうだと思います。なので台本にのっとって喋ることなら得意なんですけど、そういうことね。なので今割と真っ白ですね。なるほどなるほど。はい、まあそんなこんなやつ。 So first of all, he started as a theater company, and although he started a theater company, he's still getting very nervous 相 on 手に言う stream. とまあ自分の劇団がまあ赤字をこさえまして、まあやっぱ主催当時やってたんで、まあこれは自分の責任だなっていう I ので。 wouldn't be if I just were following a script, but this is very, very different. ちょっとこのままじゃ良くないなということで、まあもともとドラクエとかすごい好きだったので、はいはい。そういう Although he did found a theater company, but apparently something happened to his company, and here, that's where he コ ended メ up ント now. がアート冊子と衝撃だあるあるってみんな書いててちょっと面一白い。覧の天気ってまあ割とそういうところだったりします。ああ、なるほどね。そこでそれでもやっぱり物を作るっていうところに Yeah, so when he started a theater company, it didn't go well, and his company, I don't know what happened to him, but most likely bankrupt or closed. そうですね。形で言うと2.3とか4とか。 So he joined Square Enix during patch 2.3. をちょっとご紹介しましょう。はい。 So from there, this will denote what he actually worked on. で言うとまあ大きいのはバンマデン、パンデモニウムと、あとまあシャドウオブマハなんかもやらせていただいてたんで、カタルの大本上昇点の 6.2 については自分が書かせていただいてます。あとはまあメインクエで言うとまあ小田さん石川さんが作ってる拡張のまあ間をつなぐ 10X パッチのまあシナリオを書かせていただいて。 He mainly worked on the Point X patches along with Banri Oda and Natsuko Ishikawa. その流れで松野さんOthers include his involvement in the Shadow of Mark series, Pandemonium, Scenario Quest, まあちょっとお手伝いまあ仕様に落とし込んだりですとかそういうことを some job quests, and others as この well. 辺はね、ぜひやりたいです。手を挙げてくれて。 So yeah, when it comes to main quests, he's mostly 飛び込んでた結果 responsible for the patches between the expansions. 劇団運営やってたってまあ立ち上げてたっていうだけあって、なんか執筆だけじゃないのが特徴だなと俺は個人的に思ってるんだけど、2人からもどうです？だからやっぱ取り回しとかうまいなと思うんだけど、その各セクションのつなぎとか。よくまあ私たちの間でこんな真面目な子が真面目にやってくれてるなと思って、いつもありがたく思ってます。 So commenting about his impression of working with Hiroi-san, he's apparently very serious and he takes his job very seriously whenever writing. 周りもやりたくないっていう人が多かったりする中で手を挙げてくださるので非常に And he's also quite someone who voices out on things that nobody wants to voice out. So whenever it comes to like issues that they don't want to bring it up, you can always expect Hiroi-san to actually raise his hand and voice it out. スケジュール管理なんかが割とまあ見させていただいてますね。Yeah, he's also been shown on how to manage the schedule when it comes to writing a そ scenario. もうだってそれこそ8年そうですやってもらって。 And he has been doing that for roughly around 8 years now. まあそれでいうと手を挙げて1個だけちょっと後悔したなっていうのがまあ入社して半年ぐらいの時にあった。 So yeah, Ishikawa-san has been commenting like 操作 sometimes I wonder how a talented person like him end up working with ク us. エストからコンテンツからチュートリアルから NPC から全部マイナルさんによしやれって言われたのかなとして
でまあざっくり数えてみたら大体10万文字もう嫌だ、すごいよ。はいあったかなっていうので。入社すぐだったんでこれはもう So yeah, it's already been noted in the 勘違いした in the slide. He has been authoring for almost about 100,000 characters worth of Japanese text implemented at launch of the Mandeville Golden そこ Saucer. らの多分ゲーム1本分ぐらいあるよね、多分。 His involvement in writing text is enough to actually create a standalone game. であと 3.0 もあるからよろしくって言われてはーって言ってたらなんかこうなってました。不思議。だってゴールドソーサーって説明のテキストもだし、うろついてる子たちのバルーンとかもだし、何から何までもうなくなっちゃったんですけど、ゲートで本物と偽物を外見で選んでやってろっていうのがあれは64人かける本物偽物パターンみたいな地獄のような。なるほど、ごめんな、もう閉鎖しようって言ったの俺だ。ごめんな。林がなんかすごい一生懸命やってたけど。So because of that very bad experience, so-called bad experience, quotation marks, that he had, his impression is that this is not actually a game development. He's already writing something that's more than just a game development for now. というわけでじゃあさらにまた深掘っていくので、じゃあ次一回So next will be Banri Oda. And his resume. 世界設定ですとかシナリオですとかの監修を最近はやることが多くて、あんまりこう表立ってテキストを書くっていうことは減ってきてるかなっていう最近は思ってます。昔はメインシナリオだったりHe's been involving less and less on the main scenario, but he's evolving more on the lore setting. だとこの 6.0 のリーパーのクエストだったり、10X で展開しているメインクエストのコンテンツサポーター対応っていうのを粛々と進めて、より遊びやすくっていうところを進めたりしてます。Yeah, he also he was also involved in the updates to the AR scenario with the implementation of duty support because there are some texts that are rewritten in order to fit in the duty support. He actually worked on it. みんな気になってしょうがないんですけど、実はですね、ちょっとこんなものを持ってきたんですよ。So he brought something. The third volume of Encyclopedia LXXIII. Yep. There's nothing inside. Still, he is working on the Encyclopedia LXXIII Volume 3. So for lore enthusiasts, you are in for a treat. He's still working on it, so please be patient. 膨大な文字数になってしまいまして、これがですね、表立って書けないところのこう鬱憤が溜まって爆発しちゃったんでしょうね。なるほど。ちょっとこう翻訳大変だなみたいになって。He's written so much that translating is going to be hell. 日英を同時発売したい強い思いが。The Japanese text for the third Encyclopedia LXXIII is almost done. 書いていただかなきゃいけないとなると。But yeah, as repeating it one more time, it's going to be hell for the translators to work on because there's so many texts in it. 向こうに持っていくとなると、またそこも数ヶ月単位っていうので時間がかかってしまうので、日本語はほぼ書き上がっているものの、実際販売となるとかなり先になっちゃいそうではあるんですけど、作ってますという。So just to let you know that he's actually working on the Encyclopedia LXXIII Volume 3. Although the Japanese text is about done, it's still going to take quite some time before actually putting out for sale. So if you are waiting patiently for that, you have to wait patiently for it until they are ready to announce it. あとはとにかく翻訳って言われましたね。そうですね。ちょっと翻訳者の皆さんにはご迷惑をおかけしますが、Yeah, he apologizes for troubling the translation team for working on the job, but yeah, he's working on it. The localized version is going to be long. It's going to take quite an amount of time. So please be patient, everyone. トランスレーションして、日英ね同時発売できるようにやってますんで、楽しみに待ってください。Yeah, working on it so that they can release the encyclopedia simultaneously. So next we'll be talking about Ishikawa Natsuko's recent involvement. 一緒にシナリオの監修だとかチームの運営補佐の方をやっています。でもちょっとこのままとしたところで、 This is to repeat what she has been done so far. She worked on the 6.0 main scenario. Yay! She also wrote the 6.1 Omega Beyond the Rift and 6.3 side quest series,
which is not going to be told until later on. あったので、ちょっと細々としたものなんですけど。She also wrote all the 4 tales from the Dawn side stories まあもうどっちか and coordinating efforts between the scenario and sound teams as well. 書くものは書かなきゃいけない。 Her primary duties since 6.1 are mostly editorial supervision of the scenario, team text and team management. その書き上がったら一旦全員でライティングスタッフ集まってそのニュアンスの違いとか分かりづらさとかをお互い指摘し合う会をやってとにかく全体の精度をさらに上げようみたいなでそこにベテランたちのその経験したこととかを載せてってさらにこうレベルアップしようみたいなのを言い出したんだけど俺が今一番忙しくて会に出れてないんだけどもうそこの取りまとめとか指揮とかもなっちゃんの今やってくれてるんで。大変助かっております私。面白いです。やっぱ最初は。Yeah, Yoshipi has been thanking Natsuko Ishikawa's work because in order to continue the story and taking off the directional task from there is a bit heavy, and he appreciates that Natsuko Ishikawa has been doing a lot in order to make sure things goes organized. でまあそこを本当にチーム全体のもう本当にシナリオ以外のところもね結構お願いどんどんするようにしてるんで。あとはですねBGM 発注とかをやってる都合でこの後のソケンさんたちのクイズ番組でもいくつか問題のネタを提供したんですけどやっぱりソケンさんには絶対伝えないでくださいっていう注意書きがあったのでソケンさんには何も伝えないままこのままクイズ番組が始まるのを私は楽しみに待ちたいと思います。なるほど、ありがとうございます。さあではいよいよシナリオのそんな3人をねゲストに交えてこうシナリオの話をして So next they will be discussing about scenario team duties. シナリオ執筆とだけ出てこれだけだったら幾分か楽なんですけども、実際そんなことは。So just to recap on what's been told, discussed just now, Ishikawa-san has been climbing the ladder, and she has been doing more supervising work now. お仕事としても執筆以外にも So next will be 仕事がございます。例えばこんなかなりざっくり So the overall scenario team will be involved in working on シナリオの中でも this task. 主にやる作業になっております。 Like for instance, flavor text, better dialogue, scenario text, supervising text content and quality, naming conventions, world lore, various design specifications, schedule management. 僕のペアの時に管理をやったロールクエストをちょっと例にとってシナリオをこういうふうに作ってますっていう流れを説明させていただきたいと思います。はい。というわけで今日はSo today what they are going to discuss further on will be the making a role quest. This is specifically discussed during what's happening during Shadowbringers. 代わりというか、あの時ねジョブクエストの関係性があったからちょっとあれなんですけど、ロールクエストがじゃあどう出来上がっていったかというのを紹介しつつ、シナリオのお仕事を皆さんにご紹介していきましょう。はい。はい、というわけで、シナリオの工程をですね、5つの段階に分けさせていただきました。で、やっぱり一番最初、企画になります。はい。で、まず一番最初、ちょっと今、生田さんもおっしゃったんですけど、まずそれ So first of all, they are going to talk about conceptualization. 改めて、試行の段階で定義を So first of all, what they are going to do is they are going to make a vision for the previous job quest to offer a story featuring the player's job in the spotlight. So from there, they are going to provide additional sources of motivation to level other jobs. That's the objective of creating this job quest. じわじわしちゃってごめんなさい。続けてください。こういうのを定義したんですけど、4.0 まででこういうことについてはだいぶやり遂げただろうっていうのが当時のイベント班の意見だったので、So while they do want to ensure that they can provide an additional source of motivation to level other jobs, but they already did whatever they could to basically resolve the job stories during Stormblood. もうなんかジョブクエは語り尽くしちゃってしんどいからロールにしませんかって話出てたよね。そうです。この提案させてもらったのがまさにシナリオ合宿の時だったと思います。だからその手前でシナリオ側でディスカッションしてもうロールで行こうぜ
ぶつけてみようぜっていう感じではあったと思ったんですね。このプレゼン時代でも合宿本当に1月2月前とか、結構ギリギリの段階でお伝えしました。まさにこれがその時 So in order to conceptualize that what's going to come from the job job quest, they are going to make a new idea for it, which is proposal for job quest. まあ平だったので、このテーマここ実は関わってないんで This す。 was the conception of that job quest during that time. さんとかでまとめて提そうだね出しましたね。ここはもうその合宿でプレゼンされた時にうまいなと思ってそのどうしても Yoshipi's comment when they presented this idea is that, wow, this was actually a very smart way to address the issue. 絡むけど彼らがなもうすぐでしたよね。 Oh, apparently something's wrong with the connection. 資料もめっちゃしっかりできてた。そうですね。なんでまあこれでまあ5ということでもうちょっと細か Yep, apparently there are stream comments saying that the connection is very unstable right now, so 深くネタ出しをしていたのが次の段階になります。なんかとじゃあツイッチ YouTube くるくるあれ、うんくるくる apparently there's a stream issues going on, and Square Enix has yeah, はい、 and チームがざわざわしている。くるくるしてる。 yep, and sound team is panicking right now. こちらから見るとこうなってるんですね。どうしてどうし不思議ですね。不思議ですね。カクカクしてる。治った。切った。どうなのだか放送だけ映ってる。放送だけ。サブ出しときゃ。だんだんだんしている。 The stream has some technical issues, and they are slowly recovering it from. やめろ。おい。読むな。それを直接。具体的な通信会社名を連呼するんじゃない。失礼、一回です。失礼しまいやした。違う。コメント見て。コメント見て。みんな今ナーバスだから。 So apparently, 起動。 apparently, stream comment has been trying to so-called accuse, as in trying to pinpoint out which ISP is causing the trouble, and Natsuko-san is trying to, Ishikawa-san is trying to read it, and Yoshibi tell her to stop. 大丈夫。 Yeah, they shouldn't be naming the ISP out during the middle of the stream. So back to the conceptualize 僕らが呼んでるという section. か皆さんも11出身者からの多分習わしで呼んでるジョブ専用装備をこうメインクエストのクリア前に渡したいっていうオーダーをさせてもらったんだよね。それ合宿の時言ったんだっけ？合宿ですね。そうだよね。要はもう最終決戦に臨む時にはその FF のジョブらしい格好で集合してほしいみたいなことがあって、どうしてもなんかこうジョブクエストだとレベル5その時のレベルカンスとしたら初めて全部もらえるだから、いやメインクリアしちゃってんだよなになっちゃうんで、まあそこどうにかしてっていう無茶なオーダーもしました。So at the time, で、まあネタらしいですね。 Yoshipi also actually 話題に出ている。はい。まあシナリオが。 Yoshipi also come out with the issue that they want players to be able to actually get the artifact gear 吉田の髪派手だもん。 before the final battle of the expansion, so that they can actually wear it and go against the battle. But they also hit a roadblock where the artifact, most likely people will be getting the artifact gear after they clear the main scenario quest. So they are trying to come up with quite a ridiculous order in order to resolve that issue. 今後の展開を決めるためにまあこういう合宿をやっているんですけども、まあ自分 10X の担当でもあったので、まあ参加をさせていただいておりました。 So that particular job quest, job role quest, was meant to actually そうね。 address the particular. 証拠がある。はい。はい。
でまあ合宿に So in order to, so once they come up with ideas and concepts, they are going to start by collecting ideas from the team before holding a symposium. ここで紹介をいろいろとまあ資料を見ていただいて、まあここに Then from there, they come up with brainstorming. まあFF11 ユーザーの方はもう結構見慣れた画像だと思うんですけども、11に The screenshot they are using is from Final Fantasy XI. 外見で似た技を使うアークエンジェルっていうまあ敵がおりまして、そこからイメージをいただいて。So based on the image that of the archangels that appeared in Final Fantasy XI, they're trying to bring that concept over to 14 and come up with an idea that fits the world of Final Fantasy XIV. ボスモンスターをメインクエストに必要なものを全て作り切るだけでもコストがかなり逼迫している状況で、ロールクエとはいえオリジナルのものを一からデザインすることは不可能だろうと思った時に、納得性があってかつロールごとに変わった敵っていうのを見せるために11でいいのがあったじゃないかと。これ装備黒くして肌白くするだけでこう作れちゃうんですよって思いまして、やっぱりゲームって作り切ってリリースすることっていうのが大事なので、常にその理想だけじゃなくてやっぱり現実のコストっていうのも見ながら提案はしてます。まあそこ腕の見せ所なんだよね。 They were trying to actually do a very ridiculous idea. That's really, yeah, mentioned it was somewhat like a ridiculous idea, but they also need to balance between the cost of what is feasible or realistic when creating, when implementing the idea into a game. So it's a balance between going wild with their ideas and trying to make sure that the cost that they have on mind works. はい。次行って大丈夫かな。はい。 So moving on to the next one. はいはい。まあ今まさに言ったね。ちょっと黒くして白くしとくわみたいな。目赤くして。 So that's the idea they came up with, which is making a rather black version of their particular characters in the past. こういうまあ提案というかまあいただいて、まあじゃあちょっとロールプレイ側でもまあ。 So the finality of the brainstorming is to ensure that the players can experience the final boss better while wearing the artifact gear. So they incorporated with the acquisition of artifact armor into role quest because of this. 最後挑めるようにみたいなこともまあここで流れを設計してまあ無事合宿としては終了しました。 Then from there, they try to create the flow on how, how the quest goes and how the story goes. And this was the discussion they had during the what do you call it, the gathering? Yeah, scenario retreat. 結構詰まっちゃったんだけどっていうのは結構聞いたので、またその60の制作に別の形で生かしたりはしてるから。 まあでも結果ね、これをやるとラストバトルみんなね、あんまり着ぐるみが来ない。逆にちょっと後の方で着ぐるみで来ちゃった人がいて、ごめんみたいなムードになるのも好きです私。しょんぼり若干しょんぼりしてる。ごめんってみたいなムードでいてくれるのが好き。ほんとすまんみたいなやつ。はい。はい。まあ。 So once they come up with materials and brainstorming and ideas for the whole thing, it's time to get to decide this design specifications. ここで改めてイベント班の体制についてちょっと説明をさせていただきたいと思います。ちょっとなんでここからいっぱい喋ります。はい。まあまずイベント班現在3班体制で運営しておりまして。 So currently, the event team has been divided into three: the scenario team, implementation team, and the global team. 存在をしております。で、ちょっとこの1時間ぐらいの間でちょっと反応を見させていただいて、6.1 のメインもヒロエが書いてんだみたいなことをちょっと見かけたんですけども、ちょっと実はここが違くて、別でメインクエスト担当っていうのを今ちょっとまた新しいんですけど、複数人立てて、その人たちにメインを書いてもらったりとかして、それを ここにいる、過去メインクエストを経験した人たちで、見てるっていうような体制で今作業しております。So 6.1, there will be there are various of other writers. なんかね別に必ずしも一緒じゃないので、今ひろいさんはリードだけど、それとは別にメイン担当がだいたい4名くらいね頑張ってくれてます。
So currently, for example, there are 4 persons currently in the scenario team writing the main story, and once they write the story, they will send it to Hiroi-san for check. Then then Ishikawa-san will join in order to supervise them. もうリードとしてしっかり体制作りをしてくれたからこそ、リードをやる人と必ずしもメインを担当する人がイコールじゃなくてもいい。メイン書いてるときはもうメイン書くことに一生懸命。Currently, us 3 are overviewing a team that's writing the main story, so just to note that the 3 of them aren't actually writing the main story since 6.1. そんな感じでシナリオがおりまして、多分これスライド進めていただくと微妙に自分の画像が出たりした気がする。はいはいはい。はい。で、あとシナリオとしてもさっきお伝えしたように、小田さん率いる世界設定班の人なんかもこのシナリオ班に所属してますと。はい、で続いて、はい、で実装班、ここが、高柳さんとかが所属してるんですけども、ゲームとして。So once they decided and approved the story, they go on to the next level will be the implementation team, where Takayanagi-san is also actually involved in the team as well. もうその NPC がそのどを立てている場所から話しかけたらこの絵もを通してこう返してこっちを向いてこっちの方向へウォークアウトしていくっていうのを So from there, they're trying to discuss with the implementation team of how the NPC that's involved in the story is going to work, like their role, what they do, what they're going to do, is it going to be feasible doing this action, a particular action, and so on. And making the scripts that is provided and implementing it and make it in the actual game. はい。で、次グローバル版ですね。で、ここ上にちっちゃくパッチ 6.1 以降って書いてあるように、最新の体制になってるんですけど。So the global team is actually a new team that is established since patch 6.1. This will be the localization team. Localization teams foray into this particular team. っていうのがあって、その中にファイナルファンタジー14担当とか、他のプロジェクト担当とかっていうのが、だからサウンドに近いのかな、そういう意味だと。So in this global team, it's actually a completely new and different section of itself. It's a standalone section, and within the global team, there is a specific small team that is assigned to work on Final Fantasy 14. So in a way, the global team works exactly the same like a sound team. スタッフも育てながらもっと世界に出ていこうみたいな形で、ちょっと第3の中には今そういう意味だともともとローカライズチームだった翻訳者たちのチームがいて、でここをローカライズと呼ぶんじゃなくて、もうそのカルチャライズも含めてなんでグローバル班っていう呼び方を。This global team doesn't only work on localization, but they also work on the culture and design and implement the interpretation of and the localization of a game based on the culture of the target audience they are releasing it with. シナリオだけでは到底ゲームとしては実装できないので、ロールプレイに話を戻すと、ここから先はシナリオと実装の二人三脚で仕様とかを決めていくことになります。はい、まさにこれがその仕様書ですね。もう最初の段階でクエストとかカットシーンの個数ですとか、バトル何回やるよとか、自重レベルどうするよとかをもうデザイナーさんたちなんかも含めて意見を出し合って決めていく。So within the global team, Koji is actually working in the business unit 3 as well. それで基本的な仕様が決まるんですけども、シナリオとしてちょっともう一個考えなきゃいけなかったこととしては、こちらですね。And from there, they try to get cover the opinion and comments from all the team before they proceed. And next on, with the designing design specification. プレイヤー中心に進むので、闇の戦士たちって当時彼らが冒険していた And they are working on how do we convey the journey of each warrior of darkness in this example underwent. 体験できないっていうちょっと問題がありました。なのでそこを過去詞とか使って少し一部分を見ることはできるんですけど、
まあ、どうしたってちょっとクエストの中でまあ全部描くことはできないっていうところに対して、まあ、ちょっとどうしよう So from there, they lay out the issues and the downside of portraying this design specification 考えていく上でね and the story that's centered around the Warrior of Light, どうにかしないともう何もやっぱ感情移入ができなくなってしまう。 which you can look at the slide to see how it goes. でそこではい、まあ、体験してもらおうってあるんですけども、当時、まあ、仕様としてあったなりきりバトルっていうのが、まあ、ありまして、まあ、ちょっとそれを使って、まあ、ただ見るのではなく、まあ、実際にその冒険っていうものを過去 So from there, they're trying to take what do you call it? The concept that's implemented in the past, you know, the role-playing feature that's implemented in 4.3 as a base, where they resolve the issue by having the players step into the shoes of Warriors of Darkness. その頃っていう主人公がその場にいないことを、伝えるためにカットシーン以外ただ見てるだけじゃないっていうところを、So rather than just making a flashback where people can look into it, they want players to be able to experience it by playing it as them. もうこれをどんどん発展していろんなところで使うために結局一回全部リファクタして作り直したんですよね当時無茶な実装だらけだったんで本当になりきりこれからこの当時から何回かもうやってますけど、毎回のねバトルの担当側の方も、いや例えば知らないジョブを触ってもらう、急に触ってもらうにはでも楽しくするにはどうしてもらったらいいだろうとか、すごい考えて毎回細かいアップデートをしながらやってくれてて、ね、ちょっと探り探りではあるんですけれども、これからも楽しいのを一緒に作っていけたらと思います。Yep, Ishikawa-san is recounting the experience of it. It was quite a struggle to actually make it work. But finally, they managed to actually make it work, and it was a relief. ロールプレイでまあそれぞれ見る場面に応じてちょっと変えるっていうことをやりました。まあそれこそ駆け出しの頃を見るロールクエストでは、まあそれこそ我々でいうサスタ社ぐらいの装備にしたりとか、まあ別のロールクエストではもっと派手な装備を着せたりとかして、まあちょっとこのロールクエスト So the next one will be like they're going to flesh out the idea further by adjusting their equipment, and then they could show the progress they make during the journey. Like for example, as a fledgling adventure, Albert used to be having a very poor, low eye level gear. But once they make themselves a name as a warrior of light, their armor improves in the ego measure, as reflected in the job role quest that you play throughout the game. すごいよくできてるなと思ったんですよねこれ。まさにその答えというか、まあ、開発内部になるんですけど、まあ、担当と小田さんとで作った年表なんかも実は存在してます。ちゃんと年表があって、それに従ってストーリーが変わってって、仲間の数とかもめっちゃ細かく決めた。This actually requires them to go through every single NPC to make sure that it follows the idea of the concept. まあここまでちょっとまあそういう仕込みができたということで、ちょっとシナリオとしてもう一個。And once that the idea is fleshed out, they are trying to think of the next question is how do we inspire the warriors of light to play each other's game, to play each role quest. 全部やると伝わる面白さもあるからね。はい。はい、まあということで、まあちょっと、各ロールクエストまあ実際にプレイしていただくと、ちょっとあれってまあ気になる部分が出てくるかと思うんですけども。まあちょっとそこを引っかかりとして、まあ、いろんな謎を散りばめて、まあ、それが最後一つに明かされるという締めクエストみたいなものを用意しました。これ、まあ、当初の、なんだろう、このお仕事紹介の中では思いっきりその謎とは何なのかがこのパワポに書かれてたんだけどダメだ、いくらなんでもネタバレが過ぎるって言って、まあ、やった人にはねどれのことかっていうのがまあ分かるとは思うんですけど。So yeah, during the patch notes reading, before they matched the patch notes, Yoshipi was quite hesitant in trying to list out this so-called mystery that is revealed out throughout the quest series because they thought that there would be too much spoilers. But those who play it will be able to know what this is all about. みんなが BGM のせいで島に戻らなきゃいけない気になってる。Commenting on the BGM that is playing right now, the players feel like they have to go back to Island Century. みんなの方がブラックなんじゃないかと思う。俺結構自由に仕事してるんで、なんだろうなってちょっと思っちゃうよ。Yeah. So
commenting on the stream comment. They say, well, the island's not going anywhere, so please relax, guys. Enjoy the presentation. So after every specification has been decided, it's writing, and more writing. やっぱりここはゲームシナリオだからですよね。いきなり小説 So after the conceptualize and followed by brainstorming, as well as flattening out and decide all the design specification, only they can start writing the story. So from there, they are assigning the responsibility for each quest series and decide which scenario writer will be writing the part. 一応うちのチームが大体挙手制でやっていて、これ書きたい人みたいなアンケートを取って、あとは実 So after going through a series of surveys and those who raise their hands up and say, I want to actually do the hero role quest or physical DPS role quest, magical role quest and so on, and from there they decide who is going to take the job. すでに存在している白魔同士は被ってないと、ここをみんな持て余して警戒して、これは書きたくないと。要はなんか書いてもいいけど、大惨事になるんじゃないかとリテイクの話を食らったり。でここでまあしょうがないから僕が引き取ったっていう形。So there are some parts where they do not really want to take up because of the risk of writing it. They are afraid that once they write it, it's going to be, NG here and there. They have to write again and again and again. So sometimes there are some parts that, Bunny Order has no choice but to take out, those lead scenario designers. Like, oh, okay, if nobody wants to write it, then I'll be the one to write it. 相当担当者が思い入れがあったらしく、ヘルメットを使ったバトルはすごかったよね。あれはもうネタを思いついた時点で中川さんに相談に行って、これでバトルが成立するかっていうところを確認してから書き始めた感じになります。Yeah, especially for one example is that nobody wanted to write the healer role quest because it's too complicated and too complex and very difficult. So in the end, Bunny Order has to write it. 割と別にロールクエストに限らずシナリオ班では、最初にこんなコンテンツが来るよっていうのに対して書きたい人がいたらまず手を挙げて名乗り出よっていう感じでやってるんですよね。But basically, yeah. So how they assign is that they are trying to take in volunteers first. Those who volunteer to write this will be writing it. これなんですけど、ちょっと一番右に注目してほしいんですけど、これ So in the next slide, they will list out the process that is involved in writing the plot. But クエストの初稿を書くときにワードで縦書きにするの。それが Natsuko-san, but apparently Ishikawa-san wants everyone to look at the writing the quest text part. ちなみに小田さんはエクセル書き派で、私が秀丸派で、ここ3番分立してますけど、ひろいさんはワードはただ一人。なんですよね。逆にそれが自分意外なんですけど。 So sometimes people have different styles and different approach in how they write their scenario. 圧倒的に Hiroi-san is more towards using Excel, using Microsoft Excel to write his ideas and script, but Natsuko-san prefers using Microsoft Word, apparently. テキスト文化ってゲームに関しては後からできたんですよ。その文字なんか入れられなかったんで、当初文字のあるゲームってほとんどなかったんでしょ。で結局全てスクリプトもプレーンで書けるテキストファイルで書くがもう習わしだったんですよ。なんでその直系だと。そうですね。もともとスクリプトとかやってるゲーム開発にいた畑の人っぽい。だからなんかエクセルとかワードだと間に1個コンバートかまさないと動かないので、もうプレーンテキストに直にマクロとかもう全部命令も入れて、めちゃくちゃ辞書だから。登録してくるね、マクロを辞書登録してこれをしたら Yeah, they also try to list out the difficulties in people using different writing platforms because apparently the scripts that is going to be written inside the document is going to be bulk in terms of format when they are trying to view it in other text formats. So 文章だけじゃなくて数字回りとか表回りがすごい多かったんですよ。でそこからするとエクセルが書きやすい。あとはその
特定の書式に One thing to take note is that when they're writing the scenario, it's not just text, but it will also be full of images and all that. So yeah, using different writing platform will come up with compatibility issues で and so on. 演劇出身だから台本の縦書きってことなんだよね。ちょっと読めるかわかんないですけど、これ本当にほとんどセリフしか書いてなくて、まあなのでやっぱセリフで感情の流れ書きたいなっていうので割とこれで。So Hiroi-san is more of he's coming from a theater background. So when he's writing theater background, he's going to write a way where the theater scenario writer does. In contrast with Ishikawa-san, who is more oriented towards game designing stuff. So her approach in writing the scenario is going to be very different. 一番残せるのとみんなでチェックしやすいっていうのでワードにしてるんですけど。 Like for example, やっぱプレーンテキスト育ち。 Yoshida is like commenting about since you have been in the game development for far longer for Ishikawa-san. So Ishikawa-san prefers to use basic notepad app when writing stuff. Then when she has to write the entire thing in Word or Excel, there will always be some extra conversion step involved. 作り、ようやくその後にクエストの本文を書き始める。そうですね。これがまあ基本的にまあ好きに作っていただいてはいるんですけども、同時にちょっと確認。Yoshida also commented that not many scenario writers in Japanese game development actually uses Microsoft Word. Though Yoshida apologizes that he always has to write it in Word. So. プロットをまあ作る段階なんですけど、ちょっとここで一個最近になってまあ始めたこととして、プロット共有会っていうのをやってまして。さっき読み合わせ全員参加というお話もあったんですけど、このプロット共有会も、まあ、シナリオ班はもう全員参加で、まあ、職を挙げていただいたプロットについてみんなで意見を言い合うということをここでやっています。なんかそう 6.0 をすごいマンパワーでこなしちゃった結果反省したんです。みんなでも時代だからサステナビリティのある持続性のあるシナリオ班にしようなって SDGs のやつかなって思ってもうみんなでこうね俗人にならないようにみんなで共有していきましょうっていうことで心を入れ替えてそういう共有会とかやってます。まあ実際石川さん、小田さんのまあ意見っていうのをみんなで聞けるっていうのがあるので、そこの経験共有が今まではどっちかというと結構スケジュールで突っ走ってきちゃってたんで、まあ、人も随分増えたし、まあ、バラバラにその PD チェックとかもそうだけど、もうなんか一個として、ね、チームとしてとにかくみんなの経験値を上げていこうっていう感じだったね。なんでここでいろいろ方向性についてまあみんなで話し合って、まあそこで合意が取れたらまあメールでリードであったり。So first of all, they're trying to listing up the process in the way in constructing the plot. So once everything is done, they are going to cutscene storyboarding. So Ishikawa also commented. Ishikawa-san also commented that after patch 6.0, they will need to find a system that has a sustainability in the future. So plot meetings are a lot more important for us now. 完成してなくてもカットシーンに関わるところだけ先に書くっていう感じ。大体まあ見せ場とかやっぱコストがどうしても高い部分になるので、もうここは先行してまあお渡ししてますね。はい。はい。でまあ本文まあこの工程としては似たようなチェックはあるんですけども、まあさっきお話しした読み合わせ会というのはこれ。So after the casting storyboarding process is done, they will proceed to write the quest text, which involve quite the amount of process that is actually listed down here. 確認してようやくここから実装へ行くぞっていう。So implementation of scenario isn't just about like just write and everything, but it involves quite a lot of process before its implementation. はいでまあここからはもうシナリオだけというよりは本当にいろんな人の力を借りているので。Sometimes we finish writing the cutscenes first before other parts, then because those will require extra time and the cost will be made. まず実装班の方にバトルですとかカットシーンとかテキストをつなぎ合わせてゲーム。So finally they went to the final process which is the implementation. So the implementation team will combine and implement all the quest elements into the game, while the global team will begin the localization, ethic checks and conducted. ここで確認をしてもらってます。で一通り実装が終わったら、まあ担当はもちろんなんですけど、
館内の、まあ、それこそ石川さんや小田さんの、まあ、So from there, once both of them once both of them begin their process, there will be further refinement based on the team feedback adjustments. And finally, during the adjustments are made based on the producer and director's feedback. And from there, more bug fixes, blah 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 blah. Then finally, the role quest will be complete. をして、はい、ようやく、まあ、リリースでき対応して最終確認をして、はい、ようやく、まあ、リリースできる段階に持っていきます。で、それでも文句があるなら吉田言ってみろみたいな形で、まあ緊急の時はあるけどね、なんかこの層だけ 見れてませんみたいなので来るとか、もうそのリーダーと一緒に見るってタイミングがないわけじゃないけど、基本的にはこうなってくる。だからよっぽどの気合でこっちも見るようにはしてるっていう感じですね。So from there, after that, after giving to producer and director for check, you know, Yoshida would definitely complain about, you know, I know you guys taking your pride once in a while. Yeah, they will come up with ridiculous comments saying that, oh, this has to be improved, that to improve, can you please actually improve that, blah, blah, this and that. Then they will take director's request and then they will refine it from there. 多少言葉いくつかあったけど、割合としてはかなり少なかったですね。はい。で、まあせっかくなので、まあ今 So considering that they discuss much about role quest, how? You know, considering that up to this point, let's talk about Pandemonium as well. 中というかね、第2弾までリリースされましたけど、あんまでパンデモニウムについてちょっと最後ね、話してもらおうかな。そうですね。まあちょっとまだまだ話せないことも多いですけど、本当余計なこと言いそうになったら止めてください。はい、わかりました。So they are talking about this Pandemonium, but do know that the Pandemonium series story is still halfway through, so they can't really discuss too much about that. 中についてちょっと話をさせていただけたらと思います。はい。はい。でまあこのラハブレアを掘り下げたいですって、まあ、最初に言い出したのが自分なんですけども、So while working on the Pandemonium series stories, the first theme that came into mind is that who is La Habrea? 語られてないっていうことでちょっとそこをしっかり掘り下げたいなということを考えます。So from there, this you know, they want to begin explore the character, La Habrea's character deeper. したいなと思いまして、でまあその家族っていうじゃあテーマを語るために、ラハブレアっていう人間をまあ内側から知っている存在と、まあ、外側から、まあ、見ている存在として、まあ、2人テミスとエリックとニオスという、まあ、このキャラクターを用意して、まあ、ラハブレア So in order to explore the character La Habrea, they want to involve two more key characters in order to flesh out the story more. One of them is Temis and another one is Eric, which is La Habrea's son. しかもそれをね、ラハブレアでやりたいってヒロイさんが持ってきてくれて、これすごいプロット難航しましたよね。でなんか何度も。So when they're working on La Habrea, Hiroin-san has commented that he wished to bring back La Habrea because he felt that he doesn't really discuss the character in depth yet, which is why he made that request in order to discuss about La Habrea. The theme, another theme for this Pandemonium story is about family as well. That's the keyword that he had in mind. だいぶ難航しました。そうね、家族の話にまとめようってところまでにすごい時間かかってめちゃくちゃリテイク数あったよね。結構ブレステとかやったやった。好きやいただいて、そう多分60のプロト書いてるクソ忙しいな。やりました。いやでも実装も結構だんだん時間が多分なくなってきてて、最後はだから実装となんかカットシーンのつなぎとかそのバトルへの流れのつなぎとかは自分もかなり久しぶりに突っ込んでいろいろ話をしたところだったから、まあでも結果そのパターンがうまくその出来上がったんで 6.2 は結構すんなりだったよね。絶対突っ込まれるぞみたいなのが60で学べたっていうもうバトルとカットの方に本当にいろいろご協力いただいて流れるようにしましたね。まあでも 6.2 のラストでさ結構っていう感じになったけど、このテーマってさらにその先でももちろんはいラハブレアが、まあ、これで
この先またいろいろと考えているので。So there will be more about La Habra after 6.2, which I assume will be the last tier of the story. はい。でゲームコンテンツ館っていうのは多分割と最近作られたチームというか。Initially, right, we were under a lot of pressure because they want to when they create the preliminary series. But the 6.2 part of the story is caught up nicely, so that became no issue. Then from next, they are going to discuss about how the bosses are decided, where the boss decided in consultation with the game content team. そうなっているとこう効率的に仕事を回すために同じ仕事をやっぱりお願いしがちになってしまって、そういえばまた ID か、で拡張来るとまたフィールドか、ゴールドソーサーか。だからなんかゲームデザイナーとしてそのキャリアの広がりとかチャレンジっていうのがちょっと狭くなるねっていう話もあって、だとするともうバトルとかは割らずにもういわゆるギャザラークラフターとか無人島開拓みたいな生活に関わるものとそれ以外っていう形で今はそのコンテンツゲームコンテンツ班の中でマップの設計もやるしモンスターの設計もやるしボスの設計もやるみたいなところを今ゲームコンテンツ班っていうの。So what Yoshida is explaining here is about how the game content team used to comprise about. It doesn't just comprise about battle itself. It also comprises about something that is more on the lifestyle side, like Golden Saucer, or side quests, or Island Century and all that. Those are one part of the content team, and the other will be the battle as well, the crafter gathering as well. These are also one part of the game content team. And lastly, the one that is involved in the battle bosses, the one that decided which boss to appear in which content. 今もう2層と3層同じ部署入ってるんですけども、この中はバトルコンテンツ班の方からアイデアをいただいたボスになります。メガネは誰発信だったの？あ、メガネも中川さんなんです。So from there, they try to write the concept up for what bosses they are going to appear in Pandemonium. Like for instance, the first circle is already as shown in the slide. It's a young man from the depths, transfigured by the creation magics, then followed by the concept for the second floor, third floor, and fourth floor. こっちからなんでキャラクターは伝えてるんですけど、実際に企画に落とし込むのはバトル側でやっていただいたんですね。なので、So because of the way they design content, every team has to be involved in some point because the scenario is important for everything, the boss design, the map design, even the music as well. いやでもね、あの時俺中川君からそのこの感じでいこうと思ってますけどってボスこう正確にもらった時のなんか仮名称はヴァンパイアロードみたいな名前がついてたよね。そのコンセプトなんかは割とコンテンツさんに決めていただきました。バトルコンテンツだから。So the concept of each bosses is actually decided by the game content as well. Because Yoshida seems to remember that they actually received a comment about putting some gothic elements in the fourth floor, and they managed to achieve it. 設定に絡んだボスにしていただけたんで、それを説明部分なんかシナリオに逆に取り込ませていただいたりとかもしてます。でもメガネ外せよねってみんなにめっちゃ言われてなんでじゃあメガネ外すんだよって最後までね音もしなかった。メガネが結構いらっしゃる。あえて撮ったからこそみんな印象残ってるんですよ。ああなるほどね。Yep, this is commenting about the fourth boss where the boss used to wear specs and removing the specs seems to add a lot of impact to the character. 大体こうやってボスに関しては決まってきたら、自分のところに確認が飛んできてこんなギミックのコンセプトこんなデザインでいよいよアート発注さらに本格的にしていきますけどってなりアートチームがラフ By the way, just one development fun fact. Hesperos, the fourth boss of the first tier, was given the code name of Vampire Lord during the development. さらにアート担当者が決まり書いていくみたいな感じでもうなんかこの手のやつってさリリースのさなんか 7,8 ヶ月前とかにやってるからさ俺この前確認したのどれだっけみたいななんだよね。私今
今何リリースされたっけみたいな。そうなんだよ。うっかりするとなんか俺たちにはもう過去のエピソードネタなんだけど、あれまあそもそも実装もされてねえみたいなのがあったりするから危ない危ない。結構怖い。というわけで大体これでその大まかにシナリオの話をしてきたので、まあ最後じゃあその 6.4 でまだきっと 6.4 であるんだろう次の一言意気込みぐらいとかはどうですか？ So Yoshida is asking them their thoughts for the 6.4. The next Pandemonium update will be with the finals tier, the story of the final tier. いろんな感情をぐちゃぐちゃにしたいなって思ってます。Heroi's objective of doing the story for 6.4 is that they want to make a mess out of the emotions of players when they read the story. なるほど。よろしくお願いします。ポテチームすぐ感情をぐちゃぐちゃにしようとするよね。あなたもあな私はた別に筆頭に。ぐちゃぐちゃにしようと思ってやってるわけじゃない。ああそうなんだ。俺がそれを PR としてぐちゃぐちゃになりますって言ってるだけか。そうあそうか。なるほど。私は別に意図してるわけではない。意図してるわけじゃない。泣ける方向に行くかは分かんないですけど。はい。まあというわけで。Yeah, commenting that Final Fantasy XIV scenario team has the tendency to try to mess up players' feelings. お話最新の仕事の流れ、スタイルというのをちょっと過去のコンテンツを交えてお伝えしてまいりました。本日はまずこのセクションね。But yeah, that's about the end of the presentation. Thank you very much. そうですね。ちょっとこの流れで私たちから本題というか伺いました。So hopefully, Hiroi-san will be able to deliver a roller coaster of emotions when it comes to 6.4 Pandemonium story. なんと今シナリオデザイナー募集しております。皆さんも一緒に共有会とかさせて。 Last message coming from Ishikawa-san. Square Enix is now currently hiring development staff. Scenario designer, game content designer, and live system designer is available. So if you are interested in joining Square Enix, if you are interested in joining their development team, go ahead and give it a try. 心を入れ替えた我々と一緒に働きましょう。これ俗人的で突っ走ってきたけどみたいな。まあでも本当にさっきもちろっとありましたけど、やりたいっていう意思を絶対に無視するチームではないので、チェックとかは多いんですけど、やりたいことを絶対やらせてくれるチームだと自分は思ってるので、こういうシナリオを書きたいとかある方はぜひぜひよろしくお願いします。Yep, commenting that there are many stories that they wanted to tell, but they really wouldn't be able to make it happen without the participation of everyone. So if you really have something that you want to write for Final Fantasy XIV and you're interested in it, please give it a try. As long as you know Japanese, that is. それこそね演劇。そうです。他業種から来てるので、自分も小田さんも。一応確か何らかの作品を出した経験っていうところだけ募集要項の方に書いてあるとは思うんですけど、ゲームに限らずになってはいるので、ぜひぜひ他業種の方もシナリオを書いたこと、ゲームのシナリオないよって方もぜひぜひご応募ください。あとはあれだ、その今日のその流れを後でまた放送を振り返って見てもらってもいいんですけど、興味ある人はすごく細かくてチェックが多いように感じるかもしれないですけど、逆で仕事のやり方を覚えるには多分最適なんですよ。ちゃんと細かくフォローがあるんで、ぶん投げられてこの日までにとりあえず書いてもいいその通りその日までにあげたらそもそも全然つまんないから明日の朝までに直してこいみたいな、そういうことではないから、ちょっとチャレンジしたいっていう人はぜひですね、前向きに検討してみてください。そして他のセクションにも怒られないように。And considering that the game development in Final Fantasy XIV is really quite systematic, you don't really need to have a previous experience in it. As long as you know Japanese and you really know how to game development in it, you can actually give it a try without having a prior experience at hand. So don't worry about having experience as a game designer. Just if you have ideas or anything you want to present to Final Fantasy XIV, just give it a try and see whether they are interested in hiring you or not. As long as you give it a try, who knows, they might, appreciate your talent. あれですね、帝国を復興してあげたいという野望を持ってる方とかはここに
ご応募いただけると良いんじゃないかなと。You can even use this particular you can even use that particular chance to like come up with wacky ideas like, oh, you want to restore Galleon, the Galleon map itself back to its former glory, or if you want to do that, please give it a try as well. You can try to apply it under the game content design stuff. And aside from the 3 available positions, they also have a position for marketing planner, environment artist, and VFX artist as well. So environment artist is definitely involve the background artist. And if you join now, you get to be involved in upgrading the graphics for Final Fantasy 14 as well. So who knows? If you are interested in upgrading the graphics and environment for Final Fantasy 14, give it a try. So the VFX artist will involve more on the the effects of how darkness effect is like, bright light effect is like, fire effect is like, and so on. So other than the 3 advertised artists, there's another 2 more, the UI artist and graphics engineer as well for console and PC. グラフィックスアップデート今やってる一生懸命次の拡張 7.0 の容量計算とかもうやっぱ視野に入れなきゃいけないんですよ、ダウンロードサイズとかもあるから、そうですね。もうそれをさで いわゆるよそ様のゲームの、容量見た、一リストにして来てくれてたから、待ってくれ、なんでうちのゲームこんな多いってみんな沈黙で、お前が拡張のたびに新作ゲーム1本分って言ってるからだろうみたいな空気になりおやおや確かにそうですねみたいな、すいません私のせいですっていう感じなので、我々だから 7.0 のグラフィックアップデートやり、さらにまた新しい新作1本分のパッチもどんどんでかくなってるし、というわけで UI アーティストは UI の今度はデザインワークする方ですね、UI プランナーと一緒に UI デザイナーと一緒に、絵を作っていく今度は UI、ここも、大募集しておりますのでぜひぜひ。Yep, the UI artist will be working with the UI engineer and the UI programmers in order to create the look and UI look for the game itself. So if you have that confidence in the user interface department, so give it a try as well. Graphics engineer will be most likely involved into upgrading the graphics for 7.0 as well as the patch. And not only that, they also have to take care about the file size, the files as well. With that ends the second half of PLL. Presentation from the scenario team. So now on, we will be moving to the announcement corner. ちょっと前半戦の補足を1点だけさせていただきたくて、北米データセンターの拡張が11月1日だということを申しましたが、その11月1日に行われるのがパッチ 6.28 がそこだということになりますので、皆さん覚えておいてください。つまり28の日付ももうそこであると。So do note that 6.28 will be implemented coincidentally with the NADC expansion. So to put it simply, everyone, this is the news. 1st of November will also be the release of patch 6.28. 6.25 will be the 18th of October. So next will be an announcement. One big announcement.
ことで最初のお知らせはファンフェスティバル2023-2024の開催が決定いたしましたというお知らせでございます。ご覧の通り、Yep, announcing the Fan Festival 2023 to 2024. Announcing the venues for each of the fan festival. 2023 July 28 to 29 will be in Las Vegas, Nevada, Las Vegas Convention Center. The Europe Fan Fest will be in October 21st, 22, 21st and 22nd for 2023, which will be held in London, UK, XL London. One note from Yoshida, this is a physical fan festival. ちょっとカミングスーンかっていうとですね、まあ海外もね相当でかいところがいち早く確保できたんですけど、日本はなかなか場所争いが今日熾烈でですね。Yeah, they have managed to actually secure a very large venue for the US and the UK one, but for the Japan Fan Festival, it's a little bit hard because they haven't really finalized the idea yet. 決まったらお伝えしますので、ちょっとお待ちいただければ。So yeah, because they have difficulties in finding the right location, they will have to look into it. So please wait for further announcement on this matter. チケットがどうなるとかこうなるとかいろんなお知らせ出てくると思いますのでどうぞご期待ください。はい、ということでファンフェス開催決定のお知らせでした。はい。で続いてのお知らせに参りましょう。次こちらです。どうぞ。はい。先日から行ってまいりましたジョブ専用武器のデザインコンテスト、追加で、行っていたリーパーと賢者編に関して最優秀賞が決まりましたので So the next announcement will be announcing the grand prize winners for the weapon design contest for Reaper and Sage. ということでそのお知らせです。はい。では参りましょう。まずはリーパーです。First of all, Reaper. 一つ目こちら。This is the one of the contest winners にお寄せいただきました。for IT さん。バターズサイズです。おめでとうございます。Congratulations! デザインもそうだし、シルエットもそのバランス、シルエットのバランスもね、絶妙で、これは素晴らしいと思いました。かっこいい。This is the grand prize winner. そしてもう一作品こちらどうぞ。はい。The next one will be from Komori Uta. Congratulations! これはね、ネタとその出典を抜群に噛み合わせたね。もう素晴らしいと思って画力もそうだけどアイデアというかね、そう出典から取ってきた上でここにまとめるっていう凄さで選ばせていただきましたね。はい、おめでとうございます。以上がリーパーで、そして続いて賢者の最優秀作です。So the next will be Sage. はい、こちら、リディアさんにお寄せいただきましたフェオウルズ・ノーリスということでこちら非常に多かったですよね。この羽かわいい羽にしたいっていうリクエストも非常に多くてですね。でまた賢者って結構青が特徴なんですけど、あえての暖色にするっていう形で、まあいろんな装備とのコーディネートしてもらえるんじゃないかなっていう感じで選ばせてもらいました。はい、おめでとうございます。そしてもう一つがこちらどうぞ。はい。イサナさんにお寄せいただきましたメイドブリムカトラリーセット。まあこれはきっとやりたいというか、そうですね。いろんな使い方が想定できるんで、もうこれはネタ枠というか面白い枠、アイデア枠っていうところで選ばせていただきました。はい。はい、おめでとうございます。Congratulations! They chose this because it was like this is definitely an idea that the artist wanted to implement in the game. So yeah. 発表は12月末頃に予定しております。で、その後商品の発送とかも順次行っていきますので、もうしばらくお待ちください。はい。はい。それでは続いて次のお知らせです。どうぞ。はい。調度品デザインコンテストが久々に帰ってまいります。So the next will be announcing the furnishing design contest for 2022. 今回新たに調度品と庭具のデザインコンテストを開催いたします。詳細は後日改めて、詳しくトピックスで公開いたしますので、そちらをお待ちいただければと思いますので、また皆さんの力作の方よろしくお願いいたします。随分ね、皆さんのアイデアから実装してきましたのでね。そうですね。いよいよまあやっぱり皆さんそのハルジングやってらっしゃる方の欲しいと思う、もしくはこれっていうアイデアって本当に素晴らしいと思ってるんで、まあ我々もいつも頑張ってはいるんですけど、さらにね素晴らしい作品いっぱいいただけてるんで、いよいよ新しいのやりましょうということになりました。
Yeah, they have implemented a lot of player submitted content in the past, but it's time to receive even more of them from the players. So if those players who are interested in trying to design their own furniture contest, please give it a try. The next will be the Shaw Armora, a correction on the production description. Apparently they make a mistake. 綿 50% とご紹介していたんですが、実際に正しくはポリエステル 50% とレーヨン 50% でしたということになります。すでに1層の方は正しい情報に更新させていただいているのと、実際にご予約いただいている方には、週明けに、個別にメールでもご案内いたしますが、先んじて、お知らせさせていただきます。大変申し訳ございませんでした。で経緯の方はそこに書かれております通り、中国語で、このレーヨンというのはこの漢字で人工面というのを書くんですが、こちらがですね翻訳の過程で誤って、面レーヨンと訳さなければならなかったところ面だというふうに訳してしまったものがそのまま通ってしまいまして、で、サンプル作成までいったんですけれども、実際には、レーヨンを使われているのに面だと表示してしまっていたということになります。でこちらに関して、キャンセルを受け付けておりますので、もしこれが理由でキャンセルされるという場合には e ストアで対応可能となっておりますので、ご覧の URL にニュース詳細が出ておりますので、そちらのご確認をよろしくお願いいたします。まあちょっとこれはその14って巨大プロジェクトで、what has been mentioned by Foxconn just now is just a repeat of the slide, so you can just read the English text on the right どうしても one. そのグッズの部署からこういう内容です、こういう告知をしてください、こういう商品ですって言われるとなんか疑う術がないんですけど、今回もう完全にその部門と中国側の工場の間で起きたって言われて、いやとはいえそのダブルチェックトリプルチェックってやってないのかっていうところがもうそもそも問題なので、ちょっとこれはまあ最終的にはもちろん14の責任なので、もう絶対にキャンセルを受け付けてくれと、はい、ありえないからっていう話はちょっとさせていただいた上で、本当申し訳ないお手数をおかけするんですが、ちょっと再発防止に関しては一段より厳しくですね、特に製品の内容質に関わるものなので、今一度ちょっと各部そのグッズの取り回しっていうところは一段厳しくやっていきたいと思ってます。申し訳ございません。はい、申し訳ありませんでした。はい、それでは引き続き次のお知らせに進ませていただきます。画面お願いします。はい、新しい音楽商品のご紹介です。ちょうど昨日から、配信が始まっておりますが、ミニアルバム「ファイナルファンタジー14エンドウォーカー EP2」が配信開始となりました。画面に表示されております5曲ですねが入ったミニアルバムとなっておりますので、ぜひともお楽しみください。Yep, the next one will be the release for EP2 of Final Fantasy XIV Endwalker, which contains 5 of the track lists. 歌詞なんですけれども、はい、こちら、来週かな、この週明けのまた公式ブログの方で。The lyrics for the song Scream will be posted in the Lodestone next week onwards. So if you are interested in knowing the official lyrics of the song, please stay tuned for the Lodestone update. いつも日本語詞跳躍だなって思ってる。はい、そして関連する音楽商品ございますので、合わせてご紹介させてください。画面お願いします。Next will be the introduction of the Endwalker vinyl LP. ということで、こちらも予約受付中となっております。ね、絵も素敵ですので、ぜひともお手元に取ってみてください。そしてもう一つどうぞ。はい、いわゆる予習 CD ですが、The next one is more or less described by Foxconn as revision before the orchestra concert, but yeah, they are now currently accepting pre-orders for Final Fantasy XIV Orchestral Arrangement Album Volume 3. 一部が入っているよということですので、ぜひとも先んじて聞いてみてください。考えてみたらもうあっという間かも。あっという間ですよ。結構。はい。そうか。はい。となっておりますので、ぜひともこちらもご検討よろしくお願いいたします。はい。はい、そして今日最後のお知らせもう一点ございます。画面お願いします。おや、この絵ということは、そういえば10月だったねということで、こちらのお知らせです。はい。Yep, the next one will be the announcement of All Saints Week scheduled to begin on Wednesday, October 19. 開始予定です。あれ？
そういえば今年も1回やったようなという気がしですね。なんか年のところにもあったような気が。年明けにみたいな気もしますが、守護伝説2022は10月19日から行われますので。2021数みたいな。そうですね。前回のがなんかこうちょっとロスタイム的なそうなんか相談されたんだよ。なんかそのパッチがコロナ禍で3ヶ月ぐらいずれた時にもうどうしようってなった時に2022年に2回やればいいんだよ。はい。ということで、その2回目がSo yeah, this will be the second All Saints week that is going to happen this year. Although the first one is a bit there for schedule reasons. あんのかなないのかなみたいな話もちょっと出てたんですが。Second time this year. ということでご安心ください。こちらまた伝説を2回やったらならんっていうルールはない。さようでございます。はい。ということで詳細は近日トピックスが出ますので。Yeah, but do not stay tuned to the Lodestone for further details because the details are not finalized yet. ということで以上お知らせコーナー。That's all for all of the announcement corner. ありがとうございました。Thank はい、 you. ということで、本日のプロデュースされたライブの内容はこれでひとしきり全部最後まで来たぞということで、最後 Right, に皆 this さんから will conclude the producer letter life それでは小田さんから参りましょうか。this corner. はい、今日はもう付き添いとしてやってきたので Closing words from Body Order. 喋ることができてよかったなと思ってます。一番重要なのは一番最後にお届けした募集の方ですので、ぜひ皆様ふるってご応募ください。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。では続いてひろいさんお願いします。Next will be closing words from Hiroi-san. 最後まで緊張し通しだったのでお聞き苦しい点もあったかと思うんですが、少しでも興味を持っていただけたら本当に嬉しいです。最初に吹っ飛んだことをちょっと思い出したんですけど、本当に1周年上のブースで薄暗い中仕事してた自分がここにいるようになるまでまず続けられたっていうのは本当にプレイヤーの皆さんのおかげですので、その先の10年を一緒に頑張ってくださる方、ぜひお待ちしておりますのでよろしくお願いします。はい、ありがとうございました。はい、続いて石川さんお願いします。はい、今日はとにかくひろいさんはじめとして、今日はこの場にはいないんですけど、新しい 6.1 からのシナリオ班の体制とご紹介できて本当に良かったです。なんかこういうふうに言うと私と小田さんもなんか別の仕事をしてて14いないんじゃないかって思われがちなんですけど、私も小田さんもまだまだ1日のスケジュールは14でぎっちり埋まっておりますのでどうぞご心配なくというか引き続きどうぞよろしくお願いします。あと14時間放送としてもこの後まだまだ続いて食べてきたので絵をかけて食べてきたのでどうぞ引き続きよろしくお願いします。はい、ありがとうございました。はい、それでは最後、吉田さん。あれか、生像が盆踊りをずっとしている映像が流れ続けるってことはなさそうだね。いや、ある、まだやってないでください。そんなことはない。来ますから。任せておけみたいな感じだけど、どうなるやらちょっと僕もね、久しぶりに見てるだけでいい楽しみにしてますが、カメラはどれ？そっち？はいはい。今日久しぶりにこう振り返り会をやって。俺なんか PLL ってこんな感じでいいんだっけって思いつつだいぶ PLL もこう高度になってきて、確かにコストも大変だけど、もうちょっとねなんか気軽にやる放送があってもいいなって思いながら、であといろんなまた新しいねスタッフ出てもらいつつさらにこう発展させていこうと思ってますんで、ぜひシナリオだけじゃなくてですね各種こう出てますんで。ぜひですね、この前なんかうっかり人数言ったらもうそれ以上言うなみたいな顔をされましたけど、常設ね、300、350超えと、目指して強化していきたいので、ぜひよろしくお願いします。じゃあ引き続き、番組をお楽しみいただければと思います。また後ほどお会いしましょう。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。Yoshida-san, his closing words is basically that he's glad for him to actually conduct this producer live letter because they haven't had a patch review for a long time. It makes it think that the PLL could be more relaxed than they usually are. And as for the others mentioned, Square Enix is hiring, so please enjoy the other segments of the stream as well while you're here. So with that concludes the live letter for today. Thank you very much for attending. That will be all. 圧倒的有利が揺るがないのよ。
Right. So thank you everyone for attending this producer letter live 73. Hopefully you enjoyed it. Sorry, there is nothing much to really translate because apparently they are really talking very fast and quite a lot of it has been already been repeated in the slide as well. So nothing much really needed to be translated. そうだ明日だって言ってガンガンってやったら、やべえ明日11時集合って書いてあるんですってもう寝た方がいい。 Yep. So that's it for today. That will be the end of the stream for today. Yeah. Thank you for attending, everyone. I will be opening another stream later on regarding the Q&A session. For Q&A session, I won't be interpreting it, but I will be posting the entire Q&A into our Discord channel, which the channel is labeled as Translation and Live Letters, which you can see at the bottom left of the screen. So when it happens, transcribe and translation will be going on. So if you're interested, please visit the stream, have some fun. We can have some chats over there as well, and see how it goes over there. Okay, so thank you for attending all. I shall be ending this stream. Then I will meet you again later in the Q&A session stream. So please stay tuned to the Translations and Live Letters channel in our Reddit Discord channel and stay tuned for the updates. See ya! 仕事終わった後さ、ゾンビのような顔してアートも集めた俺たちのさ、顔は前に時代。それは古いんですよ、もうそれは。あそこ老害だもん。エオガイですよ、それは。今はもう快適に。